¡Tenemos que encontrar agua! ¡Lanza cuando la escala de potencia aumente! ¡Ayuda! Necesitamos ruedas diferentes.
Tienes que encontrar el verdadero. ¡Hurra! ¡Hemos atrapado al mapache! ¡Oh, no! ¿Cómo llegamos allí? Miam. ¡Te curaremos! ¡Ahora vamos a vendarte! ¡Crucius! ¡Me he lastimado la mano! ¡Ayuda!
Mia. Miau. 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 ¡Lo siento! ¡Solo queríamos ayudar! Mia. Esto protegerá sus cabezas. Mia. Pinten estas tablas. Miau mi. Mia. Mia. ¡Quiero construir la casa del árbol contigo! Eres muy joven, pero puedes construir esto. Miau. Miau. Oh. ¡Podemos encargarnos nosotros mismos ahora! Miau. Oh. Miau. Ya, Riña. Oh. Miau. Ya. Ri. ¡Bienvenido al mejor hotel del mundo! ¡Esta es nuestra mejor habitación! Miau. ¡Ups! Parece que esta habitación está ocupada. Quiero algo especial. ¡Espera un minuto! ¡Haré mi propia habitación de hotel! Miau. Oh. ¿Puedes ver la televisión? Bip. Miau. Miau. Vamos a ver la siguiente habitación del hotel. Miau. Miau.
Era un regalo para tu mamá. ¿Te gustaría comer? Miau. ¡Miau! ¡Oh, es tan sabroso! Miau. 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 Creo que debería buscar otro hotel. ¡Todo es tu culpa! ¡No! ¡Es tuya! Para mejorar su hotel, deberían trabajar en equipo. ¡Espera un minuto! Miau. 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 ¿Te gustaría beber un poco de jugo? Miau. Este es el mejor servicio de hotel que he tenido. Leo, la trona es para bebés. No te pares en las sillas. Miau. Leo, no puedes hacer eso en un restaurante. ¡Lo siento! No puedes eructar en un restaurante. Lucy, correr en un restaurante puede ser peligroso. ¡Lo siento, papi!
¡Ayúdame! Gracias y lo siento. Por eso el equipo de rescate es tan importante. Hay una casa allí. ¡Vamos! ¿Tienes miedo de una pequeña cucaracha? Lucy, ¿estás ahí? ¿Quién está ahí? ¡Oh, no! ¡Un fantasma! ¡Te dan miedo las cortinas viejas! ¡Es solo un espejo! ¡Estoy atrapada en pegamento! ¡Hola! ¡Soy libre de nuevo! ¡Un monstruo nos está persiguiendo! Miau.
No puedes entrar en casas abandonadas. Tenemos que salir de esta casa inmediatamente. Hola, cariño. He perdido mis llaves. Por favor, abre la puerta. ¡Tú no eres mi mamá! No, te he engañado porque puedo ser cualquiera. Ahora sí que te pareces a mi mamá. No contestes llamadas de números desconocidos ni respondas a alguien con un apodo extraño. ¡Oh, no! ¡Es un virus! ¡El virus se está propagando a todos los dispositivos! ¡Te he enviado un virus! ¡Te quitaré todos tus juguetes! ¡Hola! ¡Necesito ayuda! ¡Ah! ¡Déjame ir! No hagas clic en enlaces ni GIFs desconocidos. Soy papá. Dejé mi tarjeta de crédito en casa. Soy papá. Dejé mi tarjeta de crédito en casa. Por favor, toma una foto. Por favor, toma una foto. ¿Ya? Lucy, ¿quién llamó? ¿Ya? ¡Oh, no! ¡Alguien ha robado los datos de mi tarjeta! El ladrón debe estar aquí. ¿Ya? ¡Estás detenido! Nunca envíes tu información personal y la de tu familia a nadie.